Шүгірплан Кучурның Рамадан фестивалі де бізе қатнашуамыз. Ділназы паамы шоуге бұйыл ма ұзымы еңгі коллекциям білен қошылмақты ма. Олиман ки бола жанлығы йоқады киімлеріміз. Ең әсасисі бізді киімлеріміз құлейлігі үчін органически пақтадан ішлеп чықарылген материалын ішлеткенміз. Келгісі де шу фестивалны организовать қыған хаммаларыге, Ділназы паам Шамсидинова опамлығы Омат тілейма, құда қоқылысы, кейінгі ел, шынақы фестивалі де, ұла білен бірге қатынашамызды бойлап қолама.